donde el primer aliento sabe a condena. Me llamaron la Barra antes de que pudiera sostener una espada. Esa palabra se clavó en mi pecho como hierro frío, y nunca salió. Soy Alfonso de Aragón y Escobar, primogénito varón bastardo de Juan II de Aragón y hermanastro mayor de Fernando el Católico. Nací en Olmedo, en el año del Señor de 1417. Mi padre, Juan, aún no era rey de Aragón, era un joven infante, lleno de fuego y ambición. Me concibieron bajo la luz temblorosa de una vela, entre susurros y promesas que el día nunca podría cumplir. Cuando abrí los ojos al mundo, ya llevaba la marca. Era el primogénito varón de una estirpe de leones, pero bastardo. La primera vez que oí ilegítimo salió de labios que sonreían con lástima. ¿Habrías tú cargado desde niño con ese peso, sabiendo que tu sangre trastámara ardía igual que la de cualquier heredero, pero que las leyes de los hombres te negarían el trono? La cuna donde crecí olía a leche agria y a silencios incómodos. Aprendí pronto a leer las miradas esquivas, los gestos interrumpidos, y las conversaciones que morían cuando yo aparecía en el umbral. Mi madre me acarició la frente una sola vez, con dedos que temblaban como alas de paloma herida. Me miró con ojos llenos de amor y tristeza profunda, de esas que no tienen fondo. Luego eligió el silencio. Atravesó las puertas del convento de Santa María de Dueñas y no volvió a salir. Su perfume suave se quedó en mi memoria como el último roce que nunca recuperé. Y entonces, la sombra se hizo carne. Supe que mi destino sería ser la espada invencible de mi sangre, pero nunca su corona. El precio de un abrazo a escondidas. Crecí entre cortes que me miraban de reojo. El olor a pergamino viejo, cuero engrasado y cera derretida llenaba las salas donde me educaban. Maestros severos me enseñaron latín, historia de reyes y el arte de la guerra. Cada lección llevaba un mensaje invisible. Debe ser 2 veces mejor para merecer la mitad del respeto. Mi tío, el rey Juan II de Castilla, me armó caballero. Sentí el peso frío del acero sobre mis hombros y supe que mi valor tendría que ganarse con sangre, no con apellido. La ceremonia fue breve, como si temieran que alguien objetara. Me hizo maestre de Calatrava en mi juventud, y más tarde conde de Ribagorza. Pero cada pergamino venía acompañado de susurros: el hijo de Leonor, el bastardo de Peñafiel. Mientras yo cabalgaba bajo estandartes, mi madre vivía entre muros de piedra fría. Imaginaba su celda oliendo a incienso y a resignación serena. ¿Rezaría por mí cada amanecer? ¿Lloraría en silencio recordando al niño que entregó al mundo sin poder protegerlo? ¿Habrías tú aceptado desaparecer en el silencio por amor, como hizo ella, sabiendo que tu hijo llevaría siempre la barra cruzando su nombre? Ella lo hizo. Por devoción. Por mí. Por salvaguardar lo poco de honor que le permitían conservar. Yo convertí esa lealtad en mi única corona. Luché en Navarra y en las guerras civiles de Aragón. Mi espada defendía a mi padre con una fiereza que pocos legítimos igualaban. Pero lo que aún no sospechaba era que mi hermanastro menor, Fernando, el que nacería años después, terminaría confiando su vida a esta misma espada marcada. El hierro que soporta la corona ajena. Los años me atravesaron como el filo de una daga. Serví a mi padre Juan II con todo el fuego que un hijo puede dar. Cuando me llamó mi lanza, sentí que el frío de la bastardía se aliviaba un instante. Solo un instante. Fue él quien me concedió el ducado de Villahermosa. Cada título sabía a victoria dura, ganada en campos empapados de sangre ajena y propia. Yo conquistaba castillos y aseguraba fronteras, mientras mi padre envejecía y Fernando crecía bajo el cuidado de quienes nunca cuestionarían su derecho a heredar. Las cortes servían de envidias. Otros me miraban con recelo, temiendo que el bastardo ambicioso quisiera usurpar lo que no le correspondía. El polvo de los campos de batalla se me pegaba a la garganta. El sabor del hierro enemigo me recordaba quién era y quién nunca sería. Fernando empezó a llamarme hermano sin el veneno de la condescendencia. En las noches de campaña, junto al fuego, nuestras miradas se entendían. Él encontraba en mí la lealtad sin condiciones que pocos le daban. Yo encontraba en él algo parecido a la aceptación. Y sin embargo, la barra seguía allí, cruzando mi escudo como una cicatriz heráldica. ¿Habrías tú cabalgado erguido, llevando el símbolo de tu origen ilegítimo como si fuera un honor? Yo lo hice. Lo convertí en mi orgullo, en mi verdad innegable. Pero lo que aún no sabía era que esa misma lealtad me llevaría hasta el borde de la muerte. El pacto escrito en la sombra del trono. Entro en la tienda de campaña.
El aire huele a cuero húmedo, a sudor de caballos y a humo de antorchas. Fernando está frente a mí. El peso de 2 coronas ya marca su frente, aunque no las lleve puestas. Me tiende el documento. Ratifica el ducado de Villahermosa que mi padre me había concedido. Mi nombre está escrito con tinta fresca, con una caligrafía elegante que contrasta con la tosquedad de mi vida de guerrero. Por tu lealtad, hermano, dice. Su voz es firme, pero sus ojos guardan el peso de lo que no pronuncia. Ambos sabemos que este gesto es político tanto como personal. Tomo el pergamino. El papel cruje bajo mis dedos callosos. Siento el frío de la cera del sello, aún tibio por el lacre recién fundido. Afuera, los hombres gritan mi nombre y golpean las picas contra la tierra. Villahermosa. Villahermosa. Por un momento, solo un momento fugaz, siento que la legitimidad es mía. Miro mi pecho. Imagino la barra negra cruzando las barras de Aragón. Ya no es un estigma. Es la prueba de que serví sin pedir trono, sin exigir más de lo que me daban por voluntad. La nobleza castellana murmura desde las sombras de la tienda. Isabel observa desde lejos, evaluando si este bastardo representa una amenaza o una herramienta útil. Miro a Fernando. ¿Confías en mí?, pregunto en voz baja, apenas un susurro entre el ruido exterior. Él asiente sin dudar. Y entonces lo comprendo con claridad terrible. Al aceptar este pergamino, estoy eligiendo la vida del escudo humano. La vida del hermano mayor que siempre caminará un paso por detrás del rey, protegiéndole la espalda mientras otros protegen su frente. La ceniza que ahoga el último suspiro. El año es 1485. El campamento frente a Linares huele a olivos quemados, a pólvora y a muerte cercana. El sol de Granada me quema la garganta. Llevo meses luchando en esta guerra que Fernando e Isabel llaman santa. Mi cuerpo, cansado por décadas de batallas, protesta con cada paso. La armadura se ha vuelto insoportable, como si cada placa de acero pesara el doble. Siento el frío de la fiebre subiendo por las piernas, conquistando mi cuerpo como un ejército implacable. El sabor metálico en la boca anuncia el final. Mis capitanes me miran con respeto profundo. Saben que este duque bastardo nunca les pidió avanzar donde él no iba primero. En el delirio pienso en mi madre, Leonor. ¿Estará aún en su celda, rezando por el hijo que entregó al silencio? ¿O habrá encontrado ya su paz definitiva, liberada del peso de haberme dado vida? Pienso en mis hijos, que llevarán mi sangre más allá de este campo, más allá de la barra que me definió. Cada respiración es una batalla perdida. La soledad del bastardo útil es esta, ser indispensable para la corona y prescindible para los libros de historia. Fernando me necesita aquí, en primera línea. Y yo avanzo. Porque esa es la única corona que me dieron. El único reino que pude reclamar sin que nadie objetara. El dolor se hace más agudo. El mundo se vuelve borroso. El polvo de Linares se me mete en los pulmones como una despedida seca, áspera, sin la dulzura que merecería un hijo de reyes. Y entonces, el estruendo de la guerra se apaga lentamente, como una vela que se consume en la oscuridad. El eco que sobrevive a los pergaminos. Aquí quedo. En la memoria de quienes se atreven a mirar más allá de los archivos oficiales. Morí en Linares, en octubre de 1485, consumido por las fiebres mientras servía a mi hermanastro Fernando en la guerra de Granada. No vi la victoria final, pero mi sangre sí. Mi espada contribuyó a forjar el reino que otros celebrarían. Mis hijos y nietos llevaron el ducado de Villahermosa con orgullo. Mi linaje se entretejió con la más alta nobleza española. Mientras la línea directa de los reyes católicos se fue extinguiendo con los años, la mía siguió latiendo, persistente, obstinada como lo fui yo. Leonor de Escobar, mi madre, no fue solo un nombre olvidado en registros conventuales. Fue una mujer que amó con valentía y cayó con dignidad. Entregó al mundo un hijo que convirtió la vergüenza en lealtad absoluta, y la marca en estandarte. ¿Habrías tú elegido servir en la sombra por amor a tu sangre, como hice yo? ¿O habrías exigido tu lugar, aunque costara todo, aunque incendiara el reino entero? Yo llevé la barra con orgullo. La convertí en mi identidad, en mi verdad más honda. Y desde esta penumbra donde la historia me colocó, desde este rincón olvidado de las crónicas oficiales, os digo, la verdadera realeza no siempre lleva corona de oro. A veces solo lleva lealtad, y una barra negra que el tiempo nunca pudo borrar. Aunque los archivos intentaron ocultarme,
Aunque mi nombre aparezca en notas al pie y documentos secundarios, mi sangre sigue hablando. Y eso, ningún cronista real puede borrarlo.